FM News. Lokal. Idol Dennis, come in. Manarimanan ti panakatrabaho, ti panakailawa, ti munisipyo, iti Burgos, Ilocos Norte. Sigon kini Mayor Presidente Garcia ti Pundo, ket nadawat na, manipot kini Congressman Sandro Marcos, nga umabot ti 10 million pesos. Naglawan ti Mayor ng tunggal panababayaran ta milyar, ket nelet, iti pagpusipusan, dagiti ba nagbayad kini empleyado, sa bakuna, ang nasken ti panakailawa, ti munisipyo, at makumudar, amin na kliyente, iti ili. Ito si expansion iti municipal ko na po. Jadi kat nadawat tayo iti pundo niya po Congressman Sandro. Kaya tayo matiming na medyo ikalawat, tayo umadalo digiti kliyente tayo. So awan iti pagginandag, lalo na digiti bulan iti panagbabayad ka iti taxes. Kaya awan iti waiting area sa mga pagyabanan tayo ako tulong niya po Congressman na mapapunduan sa ito napapay ng expansion ti munisipyo tayo. Pasyente Mayor, aking mga namnaman ti Mayor, nga itira ito yung natawan, ket sakbang nagusot tawan 2025, ket malpaston ti panakatrabaho, ti expansion, iti munisipyo. Bale, sango, Idol Bernard, dati ni Palawa, left ken, dati banda iti left side, iti may Palawa, at ako iti portion na iti right side, tapi kasi ket sumango, ken dumakal iti sango, dati building, old building, iti iliti Burgos, Ilocos Norte. Napalawas siya pa nagyaman di taga Burgos, kapod di Pundo, nga nadawat manipod iti First District ni Congressman Sandro Marcos. Iti agdama, Idol Bernard, ket tulo-tulo tayo iti panagturong, iti isang pinabaybayad iti obligasyon na negosyo iti iliti Burgos, Ilocos Norte. Idol Dennis Gabriel Alipio, Tatak, Aramen.